Gua nyarap pagi, bukan dia ngetin nasi, gua sampai beli lontong sayur. Udah gua cetombel lagi Ya, gua abang udah ribut kayak bae. perut udah monyong kayak gitu, udah kayak celengan semar gitu. Mana ngayap mulu. Action. Udah cepetan jalan soto. Soto. Belum ya? Udah ketahuan di depan revisan. Udah bang sini, diem. Kak, mana?